Hello viewers, welcome to my YouTube channel. Today the topic is what is politics, and this topic is related to BA first sem honors and DSC also. So I hope all of you will benefited from my video. So at the time of preparation of this topic, I followed some of the important books, and main book was R. Bhargav, the political theory, Bhargav's book, and that book helped me. And in Assamese part, I followed the book of Rajnoitik Tottor Porichoy, Dr. Kripesh Chandra Pal, Odhyapak Pratul Chandra Nayak, Dr. Ratul Chandra Kolita aru Dr. Gautam Chandra Rai, তেওঁলোকৰ কিতাপ follow কৰিছো. So first of all, the topic is politics, Rajniti. Rajniti কি? আমি ৰাজনীতি শব্দটো এটা বিতৰ্কিত বিষয়. Politics is a controversial topic. এই বিষয়ে ৰাজনৈতিক চিন্তাবিদসকলে কোনো সৰ্বসন্মত সিদ্ধান্ত দিব পৰা নাই. That means about the politics, there is no uniform and unanimous decision by the political thinkers. ৰাজনৈতিক চিন্তাবিদসকলে বা নেতাসকলে যিসকলে নিৰ্বাচনৰ যুঁজত অৱতীৰ্ণ হয়, তেওঁলোকে নিৰ্বাচনত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰা কাৰ্যক ৰাজনীতি কৰা বুলি দাবী কৰে. That means the people, mainly the politicians, those who are related with the politics, or that means the people, those who are participated on politics, in politics, at the time of participation, or to be a member of the parliament or MLA, that means the politics. তাৰ মানে তেওঁলোকে নিৰ্বাচনত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰা বা সেই যুঁজত অৱতীৰ্ণ হোৱাকে তেওঁলোকে ভাবে ৰাজনীতি কৰা. ৰাজনৈতিক নেতাসকলে সঘনাই দল ত্যাগ কৰে, আৰু দল ত্যাগ কৰাৰ যেটো চৰিত্ৰ, নিৰ্বাচনৰ আগত প্ৰদান কৰা মিছা প্ৰতিশ্ৰুতি আৰু প্ৰতিশ্ৰুতি ভংগ কৰা, দুৰ্নীতিৰ লগত জড়িত বিভিন্ন অপৰাধ কাৰ্যৰ লগত সংগঠিত কৰা বা কাৰ্যৰ লগত জড়িত বা চলে বলে কৌশলে নিজৰ স্বাৰ্থ সিদ্ধি কৰা কাৰ্যকে প্ৰত্যক্ষ কৰি কিছুমানে ৰাজনীতিক লেতেৰা বা কুলক্ষিত কাৰ্য বুলি অভিহিত কৰে. That means some of the people, those who criticize the politics, because most time we see that the politician, they are relates with the corruption and they are not fulfill the promises which are given before the election, and various types of illegal activities which are done by the politician, and that's why they criticize that politics is a dirty game. আমি নিৰ্বাচনক সেই কাৰণে মানে ৰাজনীতিক আমি লেতেৰা বা কুলক্ষিত কাৰ্য বুলি কওঁ, আৰু সেইবোৰ সাধাৰণতে মানুহে ৰাজনীতিৰ প্ৰতি অনীহা প্ৰকাশ কৰে আৰু ৰাজনীতিৰ পৰা নিজকে আঁতৰাই ৰাখিব খোজে. That means due to that purpose, that means though the politics is a dirty game, and that's why people try to aloof from politics. That means they are not in a position to participate in the politics. They try to be a political man. মানে নিৰ্বাচনৰ পৰা নিজকে আঁতৰাই ৰাখিব খোজে বা ৰাজনীতিৰ পৰা নিজকে আঁতৰাই ৰাখিব খোজে. Look, পলিটিক্স শব্দটো পোন প্ৰথমবাৰৰ বাবে গ্ৰীক দাৰ্শনিক এৰিষ্টটলে ব্যৱহাৰ কৰিছিল, আৰু যেতিয়া এৰিষ্টটলে ব্যৱহাৰ কৰিছিল তেওঁ তেতিয়া কৈছিল দ্য মাষ্টাৰ সায়েন্স বা সৰ্বোৎকৃষ্ট বিজ্ঞান বুলি তেওঁ ব্যৱহাৰ কৰিছে. দ্যাট মিন্স according to the Aristotle, the word politics, he was first used the term politics, and he said that the politics is a master science. মানে সৰ্বোৎকৃষ্ট বিজ্ঞান, যিমান বিজ্ঞান আছে তাৰে ভিতৰত সৰ্বোৎকৃষ্ট বিজ্ঞান. এৰিষ্টটলে পলিটিক্স নামৰ গ্ৰন্থত ৰাষ্ট্ৰ আৰু চৰকাৰৰ অধ্যয়নকে ৰাজনীতি বুলি অভিহিত কৰিছে.
মানে এৰিষ্টটলে তেওঁৰ যিখন কিতাপ লিখিছে আৰু সেই কিতাপখনৰ নাম হ'ল পলিটিক্স আৰু সেই পলিটিক্স নামৰ কিতাপখনত তেওঁ কি কৰিছে ৰাষ্ট্ৰ আৰু চৰকাৰ মানে ৰাষ্ট্ৰ আৰু চৰকাৰৰ অধ্যয়নকে ৰাজনীতি বুলি তেওঁ অভিহিত কৰিছে দ্যাট মিন্স according to Aristotle in his great book The Politics where he said that the politics means study about the state and study about the government মানে সরকারের লগত that means study about government study about the state each politics গ্রিক দার্শনিক প্লেটো আৰু এৰিষ্টটলে তেওঁলোকৰ ৰচনাৰ জৰিয়তে ৰাজনীতিৰ প্ৰণালীবদ্ধ অধ্যয়ন আৰম্ভ কৰিছে আমি যে দেখা পাওঁ যে এৰিষ্টটল গ্ৰীক দাৰ্শনিক দুজন মহান ব্যক্তি আমি ৰাজনীতি বিজ্ঞানৰ পিতৃ বুলি কওঁ যেনেকৈ এৰিষ্টটলক প্লেটো এণ্ড এৰিষ্টটল তেওঁলোকে বেলেগ বেলেগ গ্ৰন্থ ৰচনা কৰিছে আৰু সেই গ্ৰন্থবিলাকৰ ৰচনাৰ জৰিয়তে ৰাজনীতি বিজ্ঞানৰ প্ৰণালীবদ্ধ আলোচনা আৰম্ভ হোৱা বুলি আমি কওঁ দ্যাট মিন্স the systematic study was started by Plato and Aristotle. Plato and Aristotle, they are called the father. Aristotle is called the father of political science, and he and Plato themselves try to study politics in a systematic way or political science in a systematic way. তেওঁলোকে প্ৰাচীন গ্ৰীচ দেশৰ সৰু সৰু নগৰ ৰাষ্ট্ৰৰ বা পলিটিক্সৰ বিভিন্ন কাম কাজ ইত্যাদিৰ বিষয়ৰ লগত সংযুক্ত আলোচনাক পলিটিক্স বুলি আখ্যা দিছিল মানে তাৰ মানে হৈছে সেই সময়তে এট দ্য টাইম অফ প্লেটো এণ্ড এৰিষ্টটল দ্যাট মিন্স বিফোৰ around 2500 years ago the Greek city-state, and that Greek city-state was two important states. One was the Athens and another was the Sparta. And Plato and Aristotle at that time to discuss about or to study about the political system of that Greek city-state, that was the politics. মানে গ্ৰীক সিটি ষ্টেটৰ ৰাজনীতিৰ বিষয়ে আলোচনা কৰা বা শাসন ব্যৱস্থাৰ বিষয়ে আলোচনা কৰা বা সৰু সৰু ৰাষ্ট্ৰবিলাকৰ বিষয়ে বা তেওঁলোকৰ কাম কাজৰ বিষয়ে আলোচনা কৰাকে ৰাজনীতি বুলি কৈছে দ্যাট মিন্স হিয়াৰ you can say that the Plato and Aristotle regarded politics means the functions and the activities of the Greek city state নগৰ ৰাষ্ট্ৰৰ বা পলিচৰ কাৰ্য বিৱৰণ দিয়াৰ বাবে তেওঁলোকে পলিটিকা নামে এটি শব্দ ব্যৱহাৰ কৰিছিল পলিটিকা মানে নগৰ ৰাষ্ট্ৰ বা পলিচৰ কাৰ্য বিৱৰণী দিয়া মানে what are the functions of the city state to discuss about or to highlight about the function of the city state they use the word polis polis বা or politica a new word that was used by them at the time of the Greek city state আমি দেখা পাওঁ যে প্ৰাচীন যেটো গ্ৰীক সিটি ষ্টেটৰ লগতে জড়িত থকা সদস্যসকলে যি কাৰ্য কলাপ কৰিছিল তাক ৰাজনীতি বুলি কোৱা হৈছিল তাৰ মানে হৈছে the person those who are connects with the function of the Greek city state that was the politics মানে ৰাজনীতিৰ লগত জড়িত কোৱা হৈছিল মানে প্ৰাচীন গ্ৰীক নগৰ ৰাষ্ট্ৰৰ লগত জড়িত থকা সদস্যসকলে যিসকলে নগৰ ৰাষ্ট্ৰৰ লগত জড়িত বিভিন্ন কাৰ্যকলাপৰ লগত জড়িত বা কাৰ্যকলাপ কৰে তাকে ৰাজনীতি বুলি কোৱা হৈছে that means at the time of the Greek city state whatever the powers and functions exercised by the members of the Greek city state that was politics he ৰাষ্ট্ৰৰ লগত জড়িত বিষয়কে ৰাজনীতি বুলি কোৱা হৈছিল that means that's why we can say that the politics means connects with the government or connects with the state মানে সরকার বা ৰাষ্ট্ৰৰ লগত জড়িত থকা মানে তাক ৰাজনীতি বুলি কোৱা হৈছে এৰিষ্টটলে দ্য পলিটিক্স নামৰ বিখ্যাত গ্ৰন্থত ৰাজনীতিক পৃথককৈ অধ্যয়ন কৰিব বিচাৰিছিল okay Plato and Aristotle mainly Aristotle in his important book the name of the book is The Politics in that book
he tried to make separate study for politics. মানে ৰাজনীতিৰ কাৰণে তেওঁ পৃথক অধ্যয়ন কৰিব বিচাৰিছিল। পৰৱৰ্তী কালত কিছুমান ৰাজনৈতিক চিন্তাবিদে যেনেকৈ হেনৰি চেজুইক, হেৰল্ড জে লাস্কি, সাইমন লিপছেট, জি.ই.জি. কেটলিন আৰু জে.আৰ. লুকাছ ইত্যাদি ৰাজনৈতিক যেটো চিন্তাবিদ তেওঁলোকে ৰাজনীতিক এটা পৃথক অধ্যয়নৰ বিষয় হিচাপতে গণ্য কৰিছে। That means they are try to make separate politics from the political science. That means politics should be separately studied. And the writers are Henry Sidgwick, Harold J. Lasky, Seymour Lipset, C.E.G. Catlin and J.R. Lucas. They try to make the study politics in a separate way. ৰাজনীতিৰ অধ্যয়নক যদিও তুলনামূলক ৰাজনীতি বা আন্তৰ্জাতিক ৰাজনীতি বুলি পৃথক মৰ্যাদা লাভ কৰিছে, তথাপি বিভিন্ন বিশ্ববিদ্যালয়সমূহত এতিয়াও ৰাজনীতি বিজ্ঞানৰ ৰূপে ইয়াৰ অধ্যয়ন আৰু গৱেষণা চলি আছে। Look, in international politics or comparative politics, international politics, these are this type of subjects which are getting separate recognition in various universities of the world. Universities have separate department like comparative politics, a separate department, like international politics, a separate department. And though these subjects are getting a separate recognition in the various universities, but till some of the universities like in India or some third world countries where the international politics or comparative politics, these are studied under the banner of political science. Under the banner of political science. Now, the question arises, what is politics? What is politics? ৰাজনীতি এতিয়ালৈকে আমি আহিয়ে পোৱা নাই। যেনেকৈ ৰাজনৈতিক তত্ত্বৰ ৰাজনীতি বিজ্ঞান এনেকুৱা শব্দবোৰ প্ৰায়ে ব্যৱহাৰ হোৱা আমি দেখিবলৈ পাওঁ, আৰু সেই শব্দবোৰৰ ৰাজনীতি বিজ্ঞানৰ বা ৰাজনীতিৰ ধৰণৰ এক সুকীয়া মাত্ৰা আছে। Okay, look, we use the word politics. আমি প্ৰথমতে ৰাজনীতি শব্দটো ব্যৱহাৰ কৰোঁ, আকৌ আমি ব্যৱহাৰ কৰোঁ, again we use the word political science. Okay, politics and political science, এই দুটা we use synonymously. That means in a same way, but the politics and political science have a separation, have a separate meaning. ৰাজনীতিৰ সম্বন্ধে এটা সৰ্বসন্মত সিদ্ধান্ত যেনেকৈ মই আগতে কৈছোঁ, I told you that there is no unanimous idea about the study of political science or politics. মানে ৰাজনীতি সম্বন্ধে এটা সৰ্বসন্মত কোনো সিদ্ধান্ত, গ্ৰহণযোগ্য সিদ্ধান্ত দিয়াটো টান। যেনেকৈ ৰাজনীতি সমাজ ব্যৱস্থা পৰিচালনাৰ মূল শক্তি। ৰাজনীতিটো হ'ল সমাজ ব্যৱস্থা পৰিচালনাৰ মূল শক্তি। That means to run the society, politics is the main, or politics is the sole authority. That means through the politics we can continue or we can run the society. সমাজত বসবাস কৰা বিভিন্ন স্তৰৰ ব্যক্তি আমি দেখিবলৈ পাওঁ। In the society there are numbers or diverse society. Each and every society there is a diversion. That means the divisions we can find. And what type of divisions? Division on the basis of caste, division on the basis of creed, division on the basis of religion, language, etc. So each and every groups have separate interest. আমি দেখা পাওঁ সমাজ এখনত বসবাস কৰা লোকসকলৰ মাজত পাৰ্থক্য আছে, আৰু এই লোকসকলৰ মাজত স্বাৰ্থকেন্দ্ৰিক দ্বন্দ্ব আৰু সংঘাত নিৰাময় কৰি সমূহীয়া ঐক্যমতৰ জৰিয়তে সমূহীয়া কল্যাণৰ প্ৰক্ৰিয়াই হৈছে ৰাজনীতি। ৰাজনীতি মানে হৈছে হিয়াৰ ইউ সে যে সমাজত বসবাস কৰা বেলেগ বেলেগ ব্যক্তি, বেলেগ বেলেগ স্বাৰ্থন্বেষী ব্যক্তি, আৰু তেওঁলোকৰ এই স্বাৰ্থৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি পেলাই জনসাধাৰণৰ মাজত দ্বন্দ্ব সৃষ্টি হ'ব পাৰে, আৰু এই দ্বন্দ্ববিলাক নিৰাময় কৰি সমূহীয়া এটা ঐক্যমতৰ জৰিয়তে
সমূহীয়া কল্যাণৰ যেটো প্ৰক্ৰিয়া তাক ৰাজনীতি বুলি কোৱা হৈছে so here you see politics means a process what type of process of make unity process of make solve the problem of the society because in a society there are numbers there are diversion there are division on the basis of caste class language sex place of birth and that's why each and every group have separate interest and on the basis of their interest there is a confrontation and this confrontation makes division among them so the function of the politics is to make unity among them and to solve the problem among the various communities and to take or to bring them in a common table and to solve and to get a unanimous decision or to make unity among them that type of process is called the politics tenehole rajniti rashtror ক্ষমতাৰ হৈতে জড়িত politics is related with the state power so who have that type of power are provided to the state so state in a state numbers of divisions or number of communities we can find and these communities have separate interest and role of the government is to make the solve the people's demands and to try to satisfy all and each and every group in a common table so this type of power are provided to the state ene khomota aharon সংৰক্ষণ আৰু প্ৰয়োগই হৈছে ৰাজনীতি বুলি আমি ক'ব পাৰো this type of power which are sole authority by the state or the government and this power is exercised by the state or the government that is called politics tar mane hoise je rajniti tenehole ami ki dekha palu what is politics is there is a confrontation on the basis of demands on the basis of their interest and when government or when any authority try to solve this type of confrontation or disagreement or disputes in a common table and try to solve all the problems and try to satisfy each and every community that type of function or that type of process or that type of striving is called politics and who can do this type of activity only the government or only the state have this type of authority to perform or to satisfy all the communities etia ami dekha pau je rajniti সর্বব্যাপী politics is universal no one can say that I am aloof from politics that means politics is universal সর্বব্যাপী আমি দেখিবলৈ পাও ৰাজনীতি কাৰণ মানুহে ৰাজনৈতিক প্ৰক্ৰিয়াৰ পৰা আতৰি থাকিব বিচাৰিলেও বাস্তৱত তেওঁ থাকিব নোৱাৰে it is not possible to aloof from politics because politics is a integral part of the society jeneke ami gaor para shohor ba ami jatiyo jiboner para antarjatik jibonot সকলোতে আমি দেখিবলৈ পাও যে ৰাজনীতিৰ যেটো প্ৰভাৱ the influence of politics we can find everywhere not only in the village level or not only in the city level in national level and in international level everywhere we can see the influence of politics আমি একেবাৰে সাধাৰণ অৰ্থত যেটো ৰাজনীতি দেখা পাইছিলো অলপ আগতে মই কৈছো যে আমি দেখা পাও যে নিৰ্বাচনৰ সময়তে যেনেকে নিৰ্বাচন আইন সভা শাসক গোষ্ঠী মন্ত্ৰী সভা ইত্যাদিৰ পৰিপ্ৰেক্ষিতত আমি ৰাজনীতি শব্দটো প্ৰায় ব্যৱহাৰ কৰো এই যে ৰাজনীতি শব্দটো আমি ব্যৱহাৰ কৰো about the politics about the political leader here again we can say that the legislature like the government like the political parties like the election commission or like at the time of election this type of activity is connects with the politics tar mane koa hoise
যে ৰাজনীতি মানে হৈছে যেনেকৈ আমি বিধানসভা বা বিধানমণ্ডল বা আমি দেখা পাওঁ যেনেকৈ মন্ত্ৰীসভা বা আমি দেখা পাওঁ যেনেকৈ ৰাজনৈতিক দল বা ভোট গ্ৰহণ কাৰ্য বা ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰ যিবিলাক ভূমিকা এইবিলাক মানে বুজাব বিচৰাৰ উপৰিও ৰাজনৈতিক বিতৰ্ক সামৰি লোৱাৰ প্ৰয়াস কৰা দেখা যায় মানে ৰাজনৈতিক যিবিলাক বিতৰ্ক বিধানমণ্ডলত যেটো ৰাজনৈতিক বিতৰ্ক বা ঠিক তেনেকুৱা ইলেকশ্যনৰ সময়তে যিবিলাক ৰাজনৈতিক বিতৰ্ক ইস্যুবিলাক বেলেগ বেলেগ এইবিলাককে আমি সাধাৰণ অৰ্থত ৰাজনীতি বুলি কওঁ ইয়াতে কোৱা হৈছে ইন এভৰিডে পপুলাৰ ইউজেছ পলিটিক্স ইজ সিন এজ বিং এবাউট পাৰ্লামেণ্ট the government, the politics, the parties, the election, voting, and endless debates and arguments which produce more wounds than excitement. আমাক যিবিলাক এক্সাইটমেণ্ট কৰে যেনেকৈ আমি নিউজ চেনেল চোৱাৰ লগে লগে আমি টিভিটো অন কৰাৰ লগে লগে যদি নিউজ চেনেল দিওঁ তেনেহ'লে আমি দেখা পাওঁ যে in the news channel always there are political debates maximum we can see that before the election most of the channels they are trying to show the political debates and political interpretation in the news channel so everyday popular uses politics seen as being in parliament about the government about the parties about the election etc so these are the excitement and this excitement is called the politics now this is the simple way then when we go to the broader sense of politics broader sense মানে বৃহৎ দৃষ্টিত আমি যদি চাওঁ তেনেহ'লে আমি দেখিবলৈ পাম যেনেকৈ এন্ড্ৰিউ হে উডৰ মতে কোৱা হৈছে যে পলিটিক্স ইন ইটছ ব্ৰডেষ্ট সেন্স ইন দ্য এক্টিভিটি থ্ৰু হুইচ পিপল মেক প্ৰিজাৰ্ভ এণ্ড এমেণ্ড দ্য জেনেৰেল ৰুলছ আণ্ডাৰ হুইচ দে লিভ তাৰ মানে হৈছে এন্ড্ৰে হিউডৰ মতে কোৱা হৈছে যে ৰাজনীতিৰ বহল যেটো অৰ্থ মোটামুটিভাৱে আমি এইখিনি কথা সামৰি ল'ব পাৰোঁ যে যিয়ে তোমাৰ বহলভাৱে কি কৰিছে যে এক্টিভিটি থ্ৰু হুইচ পিপল মেক্স প্ৰিজাৰ্ভ এণ্ড এমেণ্ড দ্য জেনেৰেল ৰুলছ মানে চৰকাৰৰ বা জনসাধাৰণৰ যিবিলাক সাধাৰণ আইন সেই সাধাৰণ আইনবিলাক আমি কেতিয়াবা সংশোধন কৰিব পাৰোঁ বা কেতিয়াবা ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰিব পাৰোঁ আৰু এই প্ৰক্ৰিয়াক বা এই আইন তৈরি কৰাৰ ব্যৱস্থাকে আমি বৃহৎ দৃষ্টিত ৰাজনীতি বুলি ক'ব পাৰোঁ যেনেকৈ আমি ইয়াৰ পিছতেও ক'ব পাৰোঁ যে আমি দেখা পাওঁ সমাজত সংঘাত আৰু দ্বিতীয়টো হ'ল সহযোগিতা পলিটিক্সত ইন পলিটিক্স দেয়াৰ ইজ এ কনফ্লিক্ট এণ্ড দেয়াৰ ইজ এ কোঅপাৰেশ্যন সমাজৰ বিভিন্ন মানুহৰ পৰস্পৰৰ স্বাৰ্থবিলাক বা বিৰোধী স্বাৰ্থ আমি দেখিবলৈ পাওঁ বিবাদ দেখিবলৈ পাওঁ আৰু এই বিবাদ নিষ্পত্তি কৰাৰ বাবে এনে নীতি নিয়মৰ সঠিকভাৱে কাৰ্যকৰী কৰিবলৈ কৰ্তৃত্ব গঢ় লৈ উঠে okay in a society or in politics there is two main thing one is cooperation another is conflict and though in the society there is a conflict and how to solve the conflict among themselves among the people of that particular society some of the people come out to handle or to rule the society or to solve the conflict of the society এনেকুৱা ধৰণৰ কৰ্তৃত্ব গঢ় লৈ উঠে অৰ্থাৎ অনেক আমি দেখিবলৈ পাওঁ যে বহল অৰ্থত ৰাজনীতি সংঘাত আৰু দ্বন্দ্বৰ ব্যৱস্থাপনাৰ প্ৰক্ৰিয়া বুলি ক'ব বিচাৰে মানে সংঘাত আৰু যেটো তোমাৰ দ্বন্দ্ব মানে পলিটিক্স ইজ এ প্ৰসেস অফ কনফ্লিক্ট ৰেজুলেশ্যন পলিটিক্স ইজ এ process of conflict resolution that means how to solve the conflict of the society এনে প্ৰক্ৰিয়াৰ মাধ্যমত পৰস্পৰ যিবিলাক বিৰোধী স্বাৰ্থবোৰ মতভেদবোৰ মানুহৰ মাজত ঐক্যমত সাধন কৰে এনে ঐক্যমতে হৈছে ৰাজনীতি okay
So, politics means there is a conflict, and though there is a conflict, and this type of conflict can be solved through the institution like government, like state, and though there is a conflict on the basis of their interest, and to make a unanimous or to try to solve or try to safeguards or satisfy all sections of the society, and government perform this type of function on the basis of conflict and cooperation. So, hope all of you will get some idea about the politics. So, I will discuss the definition of politics in the next video. Till this time, you keep your safe position and stay home, and thank you very much. We will meet in next video. Bye.